Qanoq iliussavit inuuneq allanngorpat? Tassanngaannarlu susinnaannaaruit? For noen lenger. Paasilerpara nipi sapilersimallugu, qanoq iliorsinnaanerlungalu isumaliutigilerpara. Kaarinimullu qinigassaq tassaalerpoq nipaannerpaaq nalunngisani ornittariaqarlugu. Tassanimi nukassaqqissinnaavoq atorfissaqaqqilersinnaallunilu. Eqiasuttuunngisaannarnikuuvunga sapinngisannillu pisinnaatillunga suliuassuunga. Uninngaannarnavianngilanga pisinnaatillunga. Vinkenes Nordfoldip kangerluata kangianiippoq, Norgep avannaani. I Nordland. Biilerpaluk qimallugu sissalu aqqusineqanngitsoq. Umiatsiamillu taamaallaat qimallugulu orninneqarsinnaasoq. Qeqertami innuttaasut ukiuni qulini kingullerni allanngorarnikuupput massakkullu. Ataasiinnaavoq. Uninngaannarneq sapertuaannarnikuuara qanorluunniit. Jeg liker ikke å ha stillstand, faktisk. Sivisuumik nipi tusaasinnaanngilaa suliassanillu sivisuumik attassiinnarsinnaanani. Taamaattumiguna maanga utertoq ukiut qulit matuma siorna aanaartornermi kingorna imminut peqqissitinniarluni. Ajunngilluinnartumillu ingerlavoq, maanimi aalallunilu atorfissaqaqqilerpoq. Og nyttig. Inuuninnut isumalerujussuuvoq. For livet mitt. Det har det. Uannut piumaffigalunga. Imalu nukkatsigalunga. Nappaammik taamaattumik nalaataqareerninni. Etter en sånn sykdom. Tami, aamma taamaasimasinnaagaluarpit? Naamik, illoqarfimmiileraangama paasisarpara qanoq ulapitsigisut, sapaatip akunneri marluunngitsut naammatsittarpunga. Massakkulli inuuneq tassa taamaappoq. Peqqissiminngisaannarpunga maanga nuussimagama naamerluinnaq. Maani angerlarsimasutut misigaanga. Amerlappulli tupaallassimasut Bodømiit Vinkenesimut nuummat piffik meeraaffigisimasaa sisamanillu ukioqarluni qimassimasaa angajoqqaani nooqatigalugit. Kaperlattalerpammi. Mørketiden, sa de. Novembarimi seqineq nuisarunnaarpat Vinkenesimi. Seqinermi inunnillu qaammatini arlalinni takusaqarpiarnak. Taamani ukiut qulipajaat matuma siorna. For snart 10 år siden. Isumaqarunarpummi iluarpianngitsunga. Taamani uanga nipi saperpara. Assersuutigalugu CT Nordimi. Taanna nipi inuit tamarmik nukinnguttut. Tassanngaannaq isumataariasaarpunga nuussinnaallunga. Nå har jeg jo sjansen til å flytte. Nunamut nuannarilluinnakkannut iluarusuffigisannullu. Fytti. Og det er spennende, det her. Qitsullu assigiissuteqarput. Det felles. Marluullutik illoqarfimmiinneq iluarivallaanngilaat. Men på Vinkenesimili iluarusoqaat. Qitsuk maanga nuukkami toqqissisimanngilaq ernumallunilu. Panimma pivaanga ineqartissinnaagiga maanga pigutta. Uangali nalligaara qitsuk. Eqqissisimavormi massakkut. Ilaana eqqissisimaqaaq. Maani aqqusinermi terianniaq malersornikuuaa. På veien her. Tikilluaqqusaanngimmat. Illoqarfimmiujunnaarsimavoq allaat terianniamik malersuilluni. Ullut tamarmik nuannerput. Tassa inuuneq. Puiuimukareersimagaangama talittarfimmullu niugaangama allaanngivittarpoq suna tamarmi eqqissisoq. Malippalaannguaq kisimi. Aap, ilaana eqqissinaq. Rolig. Biilerpalunnerminngaanniit aamma. Kaperlannera aamma alianaaquteqarpoq. Ullunili qulisimaffiusuni nikalluallannarsinnaasaraluarpoq ulloq naallugu qaammanngivittarami. Ullunili imaattuni qaamaneq kusanartaqaaq naak kaperlaagaluartoq. Taamaatsillugu uannut ajorneq ajorpoq. Innflytelse på meg i det hele tatt. Kaarinnillu inuunerinngilaa isiginngitsuusaarineq. I fjæra. Salitassaqalaartuaannarpormi. Så vi er. Katersoriarlugit. Qatanngumma sissamut aasarpai. Qummukaallugillu. Og så kjører han det opp. Talittarfimmukaattarpagut. Det her er jo sånn som vi ikke, vi Puunummi poorneqarsinnaanngillat. Ukiuni kingullerni kisimiilluni Vinkenesimi najugaqartuuvoq. Angajoqqaavisa inuunerisa nalaani maani najugaqarfiit tamarmik inoqarput, massakkulli illuaqqatut atorlutik. Maani saneqquttussaqanngilaq. Tilfeldig forbipasserende. Timmissanut nerisassaarussimavat? Aap, pisiassannut ullumi ilaapput. Solsikkefrø skal handles inn i dag. Inunnilli saneqquttoqassappat tassaakkajupput Karinip suleqatikui sakkutuut timmisartortartut. F-16-iussapput, ilimaginngilara nutaanik timmisartuliortoqarsimanissaa. Tassaappummi sulliivigisimasannik eqqaasitsisut. Ilinniagarisimasallu sulliviginera massakkut qaangiussimalerpoq. Sulisinnaaneralu suliniaqatigiiffimmut atorneqarpoq. Assersuutigalugu iliveqarfimmut Rødsandmoemiittumut kilometerialuit pisuttariaq Vinkenesimiit. Tassa taanna iliveqarfiuvoq maani kangerlummiunut tamanut. Ligger inne gjennom fjorden her. Iliveqarfimmi piareersimasariaqarpoq ulloq nallerpat nammineq eqqissisimaarfissani. Maani nipaanneq malugisinnaavat anorlinngisaannangajappoq. Nipaattuaannarpoq. Iliveqarfik ungasilaarpoq najugaqarfinniit, maani angallattorpassuarnik illunilluunniit soqanngilaq. Maaniipput Aanaara aataaralu. Meerarlu utoqqalivallaarsimanngitsoq. Barn under der som ikke ble så gammel. Ulluisa takutippaat maani inuunerup sakkortusimanera. Taamaappoq, maaniipput inuusuttorpassuit. Taamani nappaateqaqaaq sorsunnersuaqarlunilu. Tuniluuttunillu nappaateqarluni. Allamik taama eqqissisimanartigisumik takorluuisinnaanngilanga. Inuunera naagukku. Ajortilittut inuusimasara. Nipaaqaaq. Ilumut iluaq. Tusaasinnaallugillu nipi taakku malippalaaq sissamiit. Mallit sissamut apuussornerat inuunera maaniippoq. Iluatsitsinerinnaavormi maani suli iliveqanngimmat. Taamani immaqa 55, 56-inik ukioqarpunga. Taamani Norgep avannaani sakkutuunut atortussaasivimmi sulivunga. Inuuneralu ulapinnaqaaq uippakajaarnarlunilu. Inuuneq uippakajaarnaqisoq tassanngaannartumik allanngorpoq. Qarasakkut aanaartorujussuarnermik eqqorneqarmat. Qujanartumilli iluatsitsivunga sumiiffik eqqortoq, piffissarlu eqqortoq taamaaligama. Utaqqisinneqarnanga ulloq taanna pilatsissinnaallunga. Sumilluunniit eqqaamasaqanngilanga. Pilatsereernermi kingorna iterami allanngorsimavoq. Samme som før. Paasilerparami nipi sapilersimallugu. Eqqarsaatigilerpara sussanerlunga. Piffissangaatsiami inunnik sullissisut assigiinngitsunik misissuipput. Folkene i forskjellige faser. Eqqaamavara assut nuannaralugu arlaannut sullivimmut misiliinissara misissormassuk. Sullissisunut ornigukkama arnap tassaniittup pivaanga: Isumaliussanngilatit sullivimmik ilinnut nassaassasugut. Finne arbeid til deg. Misiliigaluarpoq ajornaqaarli. Utoqqarnik sullissisut ilumoorput. Suna tamarmi tammarsimavoq. Soorlu tamarmik eqqaamasanniit piiarneqarsimasut. Eqqarsarpungalu: Allagaateqarfimmi pisortaanikuuvunga. Norgep avannaani allagaateqarfiit qullersaanni. Allagaateqarfiit minnerit isumagalugit massakkulluunniit eqqarsaatigisinnaanngilakka. Periarfissinneqarpunga. Sakkutuut inissiaataat najugara pisiarisinnaagiga. Taavali isuma takkuppoq. Tenkte når de skulle selges, og Soormi Vinkenesimut uteruma. Tassanimi eqqissisimaneq nipaannerlu ipput. Der det er ro og fred. Avinneruvoq, qitornai inersimasuupput. Massakkut imminuinnaq eqqarsaatigisussaavoq. Inuit allattorsimaffiannut orniguppunga. Immersugassarlu nassaaralugu nuunnermut nalunaarsuiffik. Og da trodde jo folk at Inuillu isumaqarput attaveerutivinniartunga. Suut tamarmik peerussimasut uannullu eqqarsaatigisunga. Tassa taama suunngitsigaaq peqqissiminngisaannarpungalu. Eqqissisimasariaqarpungami. Ingerlalluarputimmi? Aap, taamaappoq. Uannut sungiusarlunga inuunera avatikkalu atoqqilernikuupput. Inoqateqarusukkunnaanngilanga kiserliortuuniaannarnangalu. Allammi suleqatigalugit ajunngilaq. Massakkummi illuaratillillu allat nunaqarfimmiullu iliveqarfimmut attuumassusillit peqatigalugit nammineq kajumissutsimik sianeq aaqqissuunniarpaat. Oqaluffimmi susassaqartut maaniikkamik nalilersorlugu pitsaassusaa eqqartuilerpullu isatiinnagassaanerarlugu. Uummatinnik kassuttuuleraluarpunga. Isaterneqartuuppammi iliveqarfik tamarmi aserorneqassammat. Iliveqarfiullu isumaa silarsuarmi pingaarnerpaavoq. Isumaliorpugut aaqqissuunniarlugu. Napanissaa isumannaarniarlugu. Illit ilisaanissarnut napaniassammat? Napassooq. Uangalu kajumissutsiminnik suliniartunut tamanut ilaassaanga iluatsinniassammat. Ukioq siulleq Vinkinassimiikkami sanileqarsimagaluarpoq, massakkut kisimiikkaluarpoq akornutaanngilarli. Ajorinngilluinnarpara, saatassaqartuarpunga. Aammalu ersigisassaqanngilaq. Eqqarsaatigineq ajorpara ersigisaqarnerlunga. Quiassuaatigisarpara qimaasumik saneqquttoqaraluarpat kaffisoqqussagaluarpara, takussagaluarparput susoqassanersoq. Jaarisungaana. Ernumassutissaqanngilanga. Inoqanngippammi ersigisassaqanngilatit. Ilumut naamerluinnaq. Allamiunik aamma takkuttoqarnavianngilaq. Nassaassarsiortunik. Maanimi soqanngilaq. Nunaqarfimmullu qaninnermut ungasilluni. Aqqutaalu aputaajarneqanngippat ornikkuminaassalluni. Stien rydda hele veien, så det er ganske tråkig å komme seg av gårde. Naak pisuinnarluni Vinkinas qimanneqarsinnaagaluartoq immakkut aqqutaa Karinip atortarpaa pingasunngorneri tamaasa. Hvordan bruker Karin Kår onsdag? Kangerluk ikaarlugu Nordfondimut. Talittarfiliassagunilu pisungaatsiartariaqarpoq. Stykke først. Ilimagaara kilometerip aappaata affarigaa. 1,5 kilometer. Ja. Ungasilaarpormi. Aap. Immaqa allat taamatut inillit ATV-nik firehjulerinilluunniit peqarsimassagaluarput. Uanga atorfissaqartinngilakka piffissaalatsinnginnama. Akunneq ataaseq marlulluunniit atussagaluarukkit apeqqutaanngilaq. Motoritortumik peqalissagaluaruma ilimagaara eqiatsitaaraluttuinnartoqassasoq. Så blir du bare latere og latere og latere. Ikke sant? Issiavissuarmiiginnaleruit. Når du blir sittende der, suna tamarmi unissooq. Uanga taama isumaqarpunga. Peqatinnik oqaloqateqartarpunga. Apersornikuuakka sulerisarnersut. Styrer med og sånt. Ataatsip akivaanga sulerissanani. Issiaannarluni fjernsynerusaartarluni suna tamarmi unissooq. Det var liksom alt stoppa opp. Sunialerpit takusinnaavara kavaajat illoqarfiliartaat atorit? Når man skal Nerisassarsiниalaartariaqarama, inulimmukalerama. Vet hvor. Kusanarnerulaartariaqarpunga. Ja, det må jeg gjøre. Qanoq akulikitsigisumik pisiniarfiliartarpit? Det er kun onsdag. Pingasunngornerinnakkut. Men Ilittoqqunnikuuara sapaatip akunneranut ataasiaannarluta pisiniartartugut piareersartaratta. Nå sprenger de jo på. Massakkummi kikkut tamarmik sukkulluunniit pisiniarsinnaapput, unnuaappat ulluuppalluunniit, ammaannaavipput, tamannalu eqqortuunngilaq. Tikilluarit. Qujanarujussuaq. Maannamut umiatsiamik aallersussamik inniminniisarpoq sapaatip akunneranut ataasiarluni. Amigaatini pisiariartorsinnarlugit angerlaqqillunilu tiimialuit kingorna. Seg heim bare noen timer seinere. Det er stilt, var det her. Timmiaaraatinnut maanga pisuinnassaguma ullaarli arfineq-pingasunut ingerlaarsimassagaluarpunga. Og så har jeg ikke Ullorlu tamaat maaniissinnaanngilanga. Maaniinnissara saperneruara Vinkenessimiikkusunneruvunga oqarluarluni. Aaqqissuussaq Karinimut iluarpoq, kommunimulli akisuvoq. Aalajangerneqarsimavoq umiatsiaq taamaatinneqassasoq. Qanoq taarserneqassanersoq nalunarpoq. Immaqalu nunaqavissunuinnaq neqeroorutaasinnaalluni. Tamannalu Karinip ernumagivaa nunaqavissunuinnaassanersoq. Kinguneqartussaassoormi ernutaanut pulaartartunut najugaqavissuunnginnamimmi. Ernuttakka immaqa ilaaqqusaajunnaassapput maannarsinnaajunnaarlutik. Eqqarsaatigalugu artornarpoq. Det er hardt å tenke på. Umiatsiaap qullii ersigunnaaraangata allat qilammi ersertarput. Aatsaat arfineq marloqeqqaraluartoq unnulerluni. Arsarnernut tiguartittarpit? Imaluunniit soqutiginngiinnarpigit? Naamik, tiguartinngilanga. Taakkuuku tiguaasut. Arsarnerit isigalugit tupinnaannartaramik. Unnummut kusanaqaat. Kusanaqaat. Unnukkut umiatsiaq kingullermik tulakkaangat Karin niuffiortarpoq illuaratillit tikilluaqqujartorlugit. Ileqqoqarpunga. Sånn gammelt som jeg har i meg, at det skal være folk på kaia når de kommer. Nalunaarsimariaraangata tikinniarlutik. Talittarfimmiittoqartariaqarpoq tikeraat tikikkaangata. Ilassaaleqigujuppit? Immannguaq. Kisimiilluni ajunngilaq. Aammali inunnik takkuttoqartillugu nuannerpoq. Ukiup imaalinerani ullut kiserliornarsinnaasut takkuttarput. Illuaratilinnulli pingaaqqaaq maaniittoqarnera nakkutilliisinnaasumik. Talittarfimmut niuffiorneqarluni iluaqaaq. Mannalu nakkutigalugu. Det er jo det at hun er jo litt og ser og passer på. Silarlussimagaangat aperisarparput alakkaanissaminut piffissaqarsimanersoq. Så spør vi jo liksom, har du hatt tid å gå ut? Ilumoorpoq. Ja. Ja, det han Arne, han hadde en ekstra. Sunali tamaat kisimiilluni aserfallatsaalinngilara. Misilissuarput kajumissutsiminnik suliniaqatigiit juunimi arfininngorneq siulleq naapissapput. Ukiullu kingulliit sisamat taamaaliortarpugut. Qanoq iliuuseqartariaqarpugummi aseruinnginnerani. Kommunip tunniussimasaa ukiuunerani atorfissaqalerpoq. Ajorpoq. Karinip kommunimiit pisimavaa aputaajaat talittarfiup tungaanut aqqusinermik atuisoqartoqarsinnaanera pillugu. Aputikissimammalli aputaajaat atorpiarsimanngilaa. Her var det dårlig. Ledningit marluk kallerup inneranimmi aallartissinnaavoq. Qanoq iliussuit aallartinngikkukku? Ajunngitsumik eqqarsartariaqarpugut. Allatut ajornassappat nivaataq angerlamut aasariaqassuara. Iluarsaassisinnaasoq qaninneq ungasippoq. 70-inillu ukiulimmut kisermaassilluni nivannissaq annertuvoq. Piuminaak. Merkelig. Nivattaat pigilinngikkallaramiuk nivarusaarneq nukkassaatitut atorsimavaa aanaartoreernermi kingorna. Nivaataq aallarniutigivara annikitsunnguakkaanillu nivattarlunga. Uanni aallartikkuma unillatsiaruma isumaliulersarpunga immaqami ingerlaqqiinnaruma. Taamatut sulerujoortittarpunga talittarfiup tungaanut. Ullut arlallit nivarujoortarpunga. Taamaanngippat pakatsissuunga. Susassaqartariaqarpormi. Maangaannaq ukisiinnartoqarsinnaanngilaq. Iluaqutingaaralu. Upernaleqaaq, ullumikkut kiappoq. Ippassaq tallimanik kiappoq. Kiaguppunga. Nivattuarneq iluaqutaavoq. Arriitsumik nukii uteqqipput. Tilbake. Ja. Ullormut naammassisarpara uumatut ajornanngissinngippat. Silamiittarpunga immaqa akunnerit arfineq-pingasut angullugit. Massakkut piuminarnerua? Piuminarnerulaarpoq. Aputeqartorsuunngilarmi. Aputaajaasariaqarunnanngikkaluarpoq. Illuaratillilli takkutingajalerput kusassaasariaqarporlu. Takkuttussanut taamaaliorpunga kusanartariaqarmat. Aqquserni sinai naaniiartarpakka, orpiillu naaneri piiartarlugit. Takujuminarnerussammat. Det blir litt ordentlig. Aputaajaat qaminneqaraangat Vinkenessi nutaanngoqqittarpoq. Nipaanneq taanna Karinip pisariaqartitaa siumut saassaguni. Pinngortitarsuaq naleqanngitsoq illuaraalu paariuminartoq. Illup iluani sulerusunngilanga. Anginermik illoqalissaguma ikiortissarsiortariaqalissuunga. Illuararami allisikkumagaluarpaat, nakkutigisassakkali naammapput. Annerusumik atorfissaqartitsinngilanga. Oorinik atorfissaqartitsinngilanga. Illumillu annerusumik atorfissaqartitsinanga. Upernaaq nuannernersaavoq. Silameerujoorfissatut aaqqissuusserujoorluni. Piiaarujoorlunilu. Sorpassuimmi saqqummertarput aput aakkaangat. Ukioq manna allatseqqaartuuit? Naluara. Takutigu. Ja, faktisk. 17.10.17. Ja, det er 9, 9. 18. Skal vi se. Hva slags dato har vi i dag? 1. juni. Ja, herregud. Så da er det Siulliuvit ukioq manna? Ja. Det var stilig. Oqiliallannartarpoq silaannarissarluni isikkivik isumagissinerlu. Positive tanker og Qaqqameerujoorluni iluaqutit ilaat tassaavoq isummat aallarartinneri. Allanut oqaatigerusunngisat isumaliutigalugit. Timimiit peerlugit. Malugiviuk Ukiup iperaanera. Aap. Aasaanerani qaqqamut pisuttuarnerit nuannersorpassuunissaat ilimagaara. Ullumikkulli Karinip pisuttuarnera ullukillisaarneruinnarpoq utaqqinermini. Ups. Maannannginnissinni nassatassassinnik inniminniilaarniartunga. Har du hamburgere? Hamburgere som ikke er stekt. Jeg tar tre storflasker med sånn cola, sånn der, ikke så, hva det er, kalorifattig. Nei, men Maxi. Nei, sånn Maxi. Er ikke noe sånn. Ja, Pepsi Max. Ja, ja, ok, den, ja. Allanik pisariaqartitsigussi nassaannassuusi. Ja. Takussuugut pingasunut. Qujanaq. Hej. Kikkorpassuinuku nerisinniarpigit? Ernuttakka meeqqakkalu. Nukatsitaalaaramik piumasatik pissammatigit. Jeg må jo være sikker på at de får det de vil ha. Qassiullutik ullumikkut tikissagamik? Ernutaqarpunga tallimat. Inersimasut pingasut. Ernera, paniga, ukuaralu. Amerlassuugut. Så det blir full rulle. Meeqqat taama amerlatigisut ataatsikkoorunik nipitussaqaat taamaattariaqarporli. Asuliinnarlu ilaquttat aggeqquneqanngillat. Aanaami nammineq kajumissutsimik sulerusuttunut aggersaavoq. Aaqqissuussigatta iliveqarfimmi suliaqarniarluta. Takkuttut tamarmik naasunik ikkussuissapput ataatsimoorfeqarlutalu. Iliveqarfik paarilluarneqarpoq naak ungasikkaluaqisoq. Illit nerisassalissavit? Tassami taamaaliussaanga. Unnukkiamut inoqassaqaaq. Nuannissaqaarlu. Regner jeg med. Men det er jo litt trivelig òg. Det syns jeg. Så. Heia! Heia! Har du motor? Ja. Jips! Har du blomster med? Heia! Ja, dett nå ikke i havet. Sett farten her, da. Hva det er slags dansing dere holder her? Skal jeg bære dere? Arlaannaannulluunniit ingerlatsisinnaallunga allagartaqanngilanga. Unioqqutitsineruvoq. Maanga pigaangamik isumaqartaramik iluarisaannarsorsinnaallutik. Inatsiseqanngitsoq. Det er ikke det, jeg klarer, Sigve. Ja. Illuaraq tamassinnut naammappa? Aap. Qangaanerusoq maaneerrattarpugut meeqqallu. Gubben og ungene. Og broderen og kjerringa og to. Så Hva som bor det 22,4? Inne. Ute. Ja. Hæ? Det er vanlig, det. Nei, jeg tror ikke det er sant. Jo. Står det. Det er jo innetemperaturen du har sett på. Nei. Taamanikkut pisariaqartitsineq allaavoq. Massakkut piumasat annerugamik. Ja, men det er 20 grader ute. Ute? Nei, det må du også tøve. Der er to temperaturer på den der, den nye måleren. Han er kald. Kingusinnerusukkut sissamukarumaarpugut, sioqqani nivallusi. Susoqartoruna? Puussiamut ikiuk. Aana, aajuku ilinnut. Aanaat naasortaakkakku. Takk, bestemor. Takk skal du ha, den var fin. Ja, det var du snill. Åh. Qujanartumik amerlanernik meeraqannginnama. Ataatsikkut maaniinnissaq eqqarsaatigalugu. Ja. En til deg, og en til deg. Nammineq kajumissutsiminnik maaniittunut ammarpoq. Ammaarlutik inuit naapeqqipput Vinkenesimut attuumasusillit. Siulimik ilerfi aaqqissuutissallugit. Karinip ernerata Stianip anaanani napparsimarujummat takusimavaa. Massakkullu takusinnaaqqilersimavaa anaanani qangatut inuuleqqissimasoq. Uanga anaanannut ajunngilluinnartumik kinguneqarsimavoq maanga pinera. Ernumasanngilatit ukiorsuaq kisimi maaniittarmat? Aap, oqarasuaatikkut attavigittarpugut. Skype internettilu ajunngilluinnarpoq. Annilaartartanngilatit? Ilaannikkut soorlu kallerup innera ajortikkaangat. Sulimi maaniissamaartupilussuuvoq. Sapertingani maaniittuarnissaa ilimanarpoq. Iliveqarfik iluarseqqippoq. Ukioq qaangiummat. Qanittumilu iliveqarfiup siarnga aaqqinneqassasoq Karinni eqqissiniassammat. Angut ataaseq akisussaaffimmik tigusinikuuvoq. Aasarlu manna aaqqinneqassooq. Massakkut nalunngilara aaqqinneqassasoq. Ernuttallu siuarlutik utermata Karinni nipeqanngitsumiippoq. Maangami nuuppoq Vinkenesimut nipaanneq annerpaamik ujarlugu. Eqqissisimaarneq akunnermiliuttarlugu iluarpoq. Imaanngilarmi Karinni isumakuluuteqanngitsoq. Ukiamummi angallat ilaasartaat taamaatinneqarniarpoq, naluaalu sumik neqeroortoqarumaarnersoq. Utaqqilluinnarniarporli. Aaqqiissuteqartuaannarpormi. Maanngaanniit nuuttariaqassuit? Naamik, taamaattoqarnavianngilaq. Qanorluunniit nuunnavianngilanga, susoqaraluarpalluunniit. Tamanna naqissuserpara, nuunnavianngilanga. Maaniissuunga inuutillunga. Tassaapput oqaasissakka. Taamaappoq. Taamaassoorlu. Sånn blir det.